Sebagai penutup, ulun handak bekisah lah. Kadada pang hubungannya lawan kisah nang ini. Cuma ulun handak bekisah. Ini kisah, ini kisah unik lah. Unik, ganjil pulang. Apa? Ajaib pulang. Cuman pian percaya-percaya kada ada. Cuman kisahnya nih ulun percaya aja pang. Kisahnya nih nyata. Kisahnya ini apa namanya? Kisah umat Nabi Muhammad umurnya 100 tahun, eh bukan 100, 1000 tahun lebih. Umat Nabi Muhammad beumur 1000 tahun lebih. Biasanya kan umat Nabi Muhammad nih, ujar Rasulullah, umatku nih baina sittin wa sab'in, antara 60 70 meninggal. Nang rata-ratanya nih, nang 100 tuh jarang jua di kampung nih ada 100 tahun. Ini ada umat Nabi Muhammad, cuman inya masuk Islam tuh pas akhir-akhir umurnya aja. Kayaknya orang Yahudi. Kayaknya kisahnya. Ulun mengutip di kitab, kitabnya namanya Al-Fawaidul Mukhtarah yang ditulis oleh Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Ujar sidin bakisah dalam kitab itu, ini terjadi kepada seorang habib namanya Habib Idrus bin Husin Al-Idrus. Ngaran sidin nih. Nang mangisahakan ni pulang Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas nih itu sajaman lawan Habib Ali, pengarang kitab Simtud Durar, pengarang kitab Maulid. Nah, Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas mengisahkan Habib Idrus. Ini sejaman aja Habib Idrus bin Husin Al-Idrus. Habib Idrus bin Husin Al-Idrus ini sidin katuju menjelajah, katuju bejejalanan ke negeri anu, ke negeri anu, katuju berpetualang gitu nah. Maksud orang berpetualang bahari itu sambil melihati keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kejadiannya sekitar 122 tahun yang silam. Berarti kada tapi jauh jua, 122 tahun yang silam. Tahun 1324 Hijriah. Sekarang kan 1446 Hijriah. Ulun hitungi lah antara kita, tahun kita nih Hijriah nih lawan tahun nang 1324, tahun 1324 Hijriah itu sekitar 122 tahun yang silam. Jadi Habib Idrus bin Husin Al-Idrus ini sidin bejalan-jalan, menjelajah-jelajah nih. Sampai sidin ke mana? Sidin berombongan jua, berombongan 30 orang. Sidin ini kayak membawa rombongan 30 orang. Cuman waktu itu belum ada pesawat. Mungkin pakai unta kah, pakai kapal kayak itu nah. Lalu sidin sampai ke daerah Kabul. Kabul itu daerah India lah. Kalau sudah cek di Google, Kabul itu saja daerah India. Kemudian sidin menjelajah pulang ke Taheran. Taheran tuh mun kada salah daerah Iran kah Afghanistan kah itulah. Mun kada salah Iran lah. Lalu sidin mendengar di Iran itu atau di Taheran itu ada orang Yahudi. Yahudi ini umurnya panjang banar. Yang mana orang Yahudi ini masih hidup. Umurnya itu, pian tahu lah, inya hidup di zaman Sayyidina Ali, berarti di zaman Nabi jua. Dan orangnya masih hidup. Orangnya masih hidup. Nah, jadi menurut habar nitu, di Taheran nitu ada seorang Yahudi, yang mana Yahudi itu melihat Sayyidina Ali bin Abi Thalib, artinya sejaman lawan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dan termasuk orang yang menghadiri peperangan Khaybar. Kan peperangan Khaybar itu kaum muslimin berhadapan dengan orang-orang Yahudi. Khaybar itu nama benteng, itu pertahanan terakhir orang Yahudi. Jadi orang beriman, orang Islam ini perang dengan orang Yahudi. Nah, di peperangan Khaybar tuh, benteng Khaybar itu bubuhan pertahanan terakhir orang Yahudi di situ. Jadi beberapa hari Nabi kita itu handak menaklukkan, membuka benteng Khaybar itu kada kawa. Saking kokoh. Lalu hari keberapa kah tuh? Ujar Nabi berkata, bersabda, akan menaklukkan benteng Khaybar ini seorang pemuda, yang seorang pemuda itu cinta akan Allah dan Rasulnya, dan Allah dan Rasulnya pun cinta kepada seorang pemuda itu. Siapakah, jar sahabat nih? Mudahan aku, jar Sayyidina Umar. Mudahan aku, jar sahabat lain. Sakalinya pas isuknya Nabi ini batakun, "Mana Ali?" jar. "Ali mana Ali?" jar. Ujar buhannya, "Ali ada itu nah sakit mata. Sakit mata, kiau Ali, dikiau." Lalu disembuhkan Nabi dengan mukjizat Nabi, dengan liur Nabi, ampih sembuh mata Sayyidina Ali. Lalu Sayyidina Ali ditugaskan Rasulullah untuk menaklukkan apa, sakalinya Sayyidina Ali nang dimaksud, nang pemuda yang dicintai Allah dan Rasulnya tuh. Nah, lalu Sayyidina Ali ini kawa sidin menaklukkan nang benteng Khaybar nih tuh, membuka, maka benteng apa, nah, pintunya tuh, maka ganal sorangan ja sidin jar, saking kuatnya Sayyidina Ali nih, sorangan aja kawa sidin membuka pintunya tuh. Imbah tuntung perang jar, ada besepuluh sahabat nih cucubaan maangkat nang pintunya tuh kada kawa. Sayyidina Ali sorangan aja. Sahabat nang lain bilang besepuluh kada kawa. Artinya kuat banar Sayyidina Ali tuh. Nah, jadi Sayyidina Ali itu adalah orang yang berperan penting dalam peperangan Khaybar. Dan Yahudi tadi itu tetamu dengan Sayyidina Ali di peperangan Khaybar. Nah, kisah sidin mendengar kaya itu. Jadi jar Habib Idrus, supaya kada tamakan habar burung aja urang tuh. Lalu kami cari di kampung itu nang dimaksud ada orang Yahudi itu. Supaya kada tanpa perantara lagi nih. Kami datangi di situ, dasar ada di situ kampung, perkampungan Yahudi. Dan di situ tahulah pian, jumlah orang Yahudi itu sekitar 100.000 orang Yahudi, yang mana 100.000 itu bernisbah keturunan daripada seorang Yahudi nang umurnya panjang tadi. Berarti baanak bacucu sampai 100.000 kampung itu orang Yahudi berataan. Nang datunya ya nang seikong tadi, nang umurnya panjang tadi. Cuman kada kawa lagi pang baduduk nah, barabah aja lagi deh. Barabah aja lagi. Nah, lalu kami lihat jar sidin, orang bubuhan anak cucuan ini bilang bagantian nah mailangi padatuan nih. Tuh, masih hidup pang padatuannya. Nah, lalu kami jar sidin minta izin supaya tetamu lawan nang itu. Lalu diizinakan. Jadi masuk kami ke rumah nitu, kami duduk di sekitarnya. Orangnya gin kada kawa lagi nang bergerak, amun digerakan paling nang bubuhan cucunya, keturunannya nang manggarak-garakakan, cuman orangnya masih hidup gitu nah, masih hidup. Nah, inya barabah di atas ranjang. Nah, lalu nang bila babuncilak gin, matanya bakijim, bakijim ja lagi. Barabah bakijim, bila handak babuncilak dianuakan oleh apa, anak cucunya gitu. Nah, hanyar kawa tabuncilak, kada kawa lagi nang anu tuh. Jadi waktu babuncilak nitu jar sidin, si Yahudi nitu inya saking tajamnya penglihatannya nih, masih kawa membedakan mana orang Arab, mana orang Ajam. Orang Ajam tuh selain Arab. Oh, ini orang Arab, ini orang Ajam, masih kawa, masih normal otaknya, matanya kawa, cuman kada kawa babuncilak mun kada dibuncilakakan. Nah, kami jar sidin anu, lalu kami jar sidin betakun, betakun. Yang pertama kami takuni, kenapa jadi umur pian panjang? Panjang. Bujur garang pian artinya sejaman lawan nang Ali bin Abi Thalib? Iih, jarnya. Iih. Nah, kenapa jadi umur pian panjang? Sehingga pian hidup sampai zaman sekarang. Lalu dia menjawab, qala bida'wati Ali bin Abi Thalib. Karena berkat doa Ali bin Abi Thalib, inya. Kaya apa aja kisahnya jadi Sayyidina Ali bin Abi Thalib mendoakan? Kaya ini kisahnya. Aku ini jar sidin, waktu di peperangan Khaybar, aku ni bakalahi wan Ali. Bakalahi itu maksudnya main pedang. Jadi aku ini terkena ujung pedang Ali bin Abi Thalib. Di peperangan Khaybar nitu. Di ujung-ujung kan ada pedang Sayyidina Ali itu kan namanya Zulfaqar namanya. Zulfikar kah? Nang ada cakangnya dua dulu. Nah, jadi pedang Sayyidina Ali mengenai diriku. Lalu aku ni sudah tersungkur, sudah kada kawa bakutik lagi, pedangku tekipai. Lalu Sayyidina Ali ini handak membunuh aku sudah. Nah, lalu aku katakan waktu itu, "Ana sadiquka fala taqtulni." Ali, aku kawan ikam kalo. Oleh karena itu jangan ikam bunuh aku. Ini dasar bujur bakawan. Mulai dulu bakawan. Mungkin mulai sebelum Nabi Muhammad menyebarkan Islam sudah bakawan sudah, kan biasa aja kalau kita bakawan non muslim. Apalagi di Madinah tuh ada Yahudi, ada Nasrani bahari, ada orang Islam biasa aja bakawan. Aku ni kawan ikam kalo, Li, jar. Jar Ali. Oleh karena itu jangan bunuh aku. Wah, orang sudah tapalipit jua. Nah, lalu Sayyidina Ali ini berkata, "Anta la tamutu illa musliman." Ikam ni jar, ini Sayyidina Ali kasyaf. Ikam ni kada mati kecuali ikam mati keadaan beragama Islam, jar Sayyidina Ali. Fatayaqqantu anna kalamahu la yukhti'u. Aku yakin pandiran Ali ini kada salah. Aku yakin Ali ini kada berdusta orangnya. Aku yakin Ali ini jujur orangnya. Aku percaya dengan pandirannya. Artinya pacangan aku ni berislam hanyar mati. Nah, lalu aku jar sidin, aku ni tunda-tunda masuk Islam. Supaya umurku panjang. Soalnya bila aku masuk Islam mati. Karena aku yakin dengan perkataan Ali ini, ikam kada mati kecuali berislam dulu. Jadi aku jar sidin, biar aja dulu aku jadi orang Yahudi, dasar orang Yahudi, malah cuma agama Yahudi terus. Kena aja aku berislam, kena aja. Pas umurnya panjang sampai ribuan tahun. Nah, kayak itu kisahnya. Sudah, sudahlah. Lalu si apa namanya? Oh, jar sidin, jar si nang Yahudi tadi, insya Allah aja aku pacangan berislam kena aja. Setumat lagi, dan aku gin setumat lagi nih asa handak mati jua nah. Tuha banar kan kada nyaman jua, beh, kalawasan hidup kada nyaman jua. Bahira bakamih di situ mangalih urang jua, ya Allah. Nah, lalu nang si Yahudi itu memperlihatkan bekas lukanya, lukanya di tubuhnya di belakang ini. Nah, cuman dibalikakan pang oleh kada kawa lagi bagarak. Nah, nih nah, di belakangku luka. Dasar ada luka, dan luka tuh semakin hari semakin tahun semakin bebangat. Luka bekas pedang Sayyidina Ali bahari, dasar ada bekasnya dan bakoring dan semakin bebangat, semakin bebangat nang bekas luka itu. Sampai waktu ini sidin. Dan sidin inilah kenapa jadi panjang umur. Yang pertama dari karena doa Sayyidina Ali. Dan artinya ikam ni kada mati kecuali Islam. Lalu ku tunda Islam supaya panjang umurku. Nah, kedua napa? Rahasia sidin nih jadi panjang umur kalau biar handak menuruti. Sidin ini kada makan setiap hari kecuali yang dimakan itu susu, tahu kada tahu susu kambing kah susu unta kah, air susu minumnya dan kuning telur. Itu jarang dimakan, panjang umur. Kalau pian handak maamalakan supaya panjang umur nih. Nah, tahu pulang lah. Susu minuman, tapi nang maulahakan tuh buhan nang keluarga sidin pang, ya Allah, diminumi susu, dimakani yang kuning telur setiap hari tuh. Mungkin sehari mun sudah tuha nih kan kada anu lagi lah. Susu lawan kuning telur itu aja. Lalu ujar Habib Idrus, lalu kami bulikan, bulikan daripada mengunjungi itu. Artinya memang dasar bujur ada orang nang panjang umurnya. Nah, lalu kada lawas jar sidin datang habar kepada kami, sampai habar kepada kami, nang si Yahudi tadi baislam dan mati. Bisa bujur, sebelum mati inya baislam. Tahu kaya apakah kisahnya lah? Sidin surang kan mengucapkan dua kalimat syahadat, tahu orang kan menonton kada tahu jua. Sidin baislam lalu meninggal dunia. Dan jar sidin, wazalika fima azunnu, dan kejadian itu pada sesuatu aku sangka sanata, pada tahun berapa? Arba'in wa isyrina wa salasimi'atin wa alfin. Bahasa kitanya, pada tahun 1324 Hijriah, si Yahudi itu mati. Sekarang tahun 1446 Hijriah. Ulun hitung pian lah. Itu kejadiannya 122 tahun yang silam. Berarti si Yahudi itu umurnya 1000 tahun lebih. Karena inya hidup di zaman Sayyidina Ali. Artinya ada umat Nabi Muhammad nang umurnya panjang. Jadi umat Nabi Muhammad kalo inya berislam. Inya berislam tu jadi umat Nabi Muhammad kalo. Jadi orang Islam kalo kan ada umat Nabi Muhammad umur panjang sampai, ini lain jin lah, mun jin ada nang umur panjang ribuan tahun, ini manusia. Nah, itu kejadian yang unik, yang ganjil, yang ajaib tapi nyata. Tapi pian percaya-percaya kada-kada. Cuman ulun percaya kejadian itu karena tersebut di dalam kitab. Nah, itu sekedar kisah aja pang lah, kadada jua pang hubungannya tadi. Ulun handak bekisah. Wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan kita seberataan mati beriman, husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.